Imɣaren akk kfan, tajmaɛt texla. Tamurt akk d inijel, tayuga tuqa. Asmi llan rebḥen wussan, lǧiran wa ɣer wa. Deg yiḍ ad nezhu yid-sen, ṣṣbeḥ ad nruḥ ar lexla. Ad neččar iqecwalen, wigad yesɛan lbenna. Tura nawaḍ la idrimen kfan, kulci ad t-naf yerka. Tislatin akk deg uxxam, aẓeṭṭa yeɛleq di tesga. Tafunast deg waddanin ay ɣur-s am tliwa. Tura la teqḍeb cella d win ixedmen s ddwa. Tarict d wadanin, ggan-ak sɛan lbaraka. Tura nacq deg ufrijider, kulci ibeddel ṣṣifa. Ngedwan akk lɛibad si leḥwari, bnan akk di lexla. Ṛebbi di lɛinayt-ik, ɣur-k ad d-tekker lgerra. Asma ḥnuɣen ur yettwali wa. Ixxamen-nni akk yedfan n weẓru, lhan deg unebdu, lhan di ccetwa. Ad nettnezzih deg-sen armi hudden merra. Tura nezdeɣ deg icabcaqen, di ccetwa d asemmiḍ, deg unebdu nerɣa. Tɣaḍ-iyi temɣart ur wi-tṛebba. Asma temmet ur tettawi ula d ccada, yiwen mmi-s di Marikan, yiwen ahat di Kanada.